ВаллахӀи, дуьне бахьана долуша, дуьненан хӀума бахьана долуша, я маршо, я даьхни бахьана долуша, АллахӀаца керстанал я накъостал лаца мегаш дац. ИкрахӀехь бен. Ткъа икрахӀан цуьнан шен 10 бехкам бу, царах цхьаъ и схьалаьцна хила веза, шолгӀаниг нагахь санна ахь хӀума ца дахь, хьо вуьйш ву аьлла хила деза. КхоалгӀаниг хьо вуьйш хӀинццехь ву аьлла хила деза. Иштта кхидӀа а, и бехкамаш ша хьабуьйцуш бу Ибн Хьаджарс шен жайни чохь а, Фатхьул Бари. Иштта тафсирехь а Ибн Касира, ТӀабарис а, Къуртубис а, цара хьадуьйцуш ду и бехкамаш ша шайн тафсирашкахь а, Суратун-Нахьли аятан хьокъехь а, «إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان» аьлла долу. Цу аятан тӀе а тевжина, и цхьаъ бен деана дац аят икрахӀан хьокъехь а, иза нуьцкъала хӀума дайтар бохург ду. Нуьцкъала хӀуманна тӀе Ӏаткъам беш цхьаъ тӀевалор бохург ду. Доцца аьлча, хьан хаттарна, чувоьллина волу стаг ваха мегар дуй я керстанех эскар юкъа ша аравалийтархьама аьлча, иза мегар дац. И дар хӀун ду аьлча, иза дар керстанал ду, дин чуьра араволуш. ХӀунда аьлча маршо иза дуьненан хӀума ду, амма керстанех кхеле вахар я керстанеха эскар юкъа вахар, иза дин чуьра араволуш хӀума ду. ХӀунда аьлча бусалба стаг хила йиш йолуш вац бусалбанех эскар юкъахь бен. Бусалба стаг хила йиш йолуш вац АллахӀан дош дӀахӀоттош йолчу тобанна юкъахь бен. Ткъа керстанеха эскар иза тӀагӀут дӀахӀоттош ду, церан хьалхаваьлларг иза иштта керста ву. Ткъа бусалба стаг керстаганна байӀат деш, керстаганна чӀагӀо еш дуй бууш, цунна эскар юкъа вахар иза мегар дац, юкъа вахар иза дин чуьра араволуш къа а ду. Цундела воли ма ду цу кӀантанна, шен набахтехь шена йоккхуш, шена тоьхна йолу хан тухуш, йоккхуш Ӏар, вайн таханлерчу дийнахь нах бу 10 шо, 15 шо, 20 шо даккха а даьккхина ара а буьйлуш. Доцца аьлча, и цу чуьра аравер валахь а, вацахь а, я цунна доцца аьлча гӀоли ма ду, иза цу чохь Ӏар, ара а волуш, амма керстанал дечул а. ХӀунда аьлча дуьненан хӀума бахьана долуш керстанал дан мегаш дац, цуьнан цхьаллиг цхьа бух бац. Хала дуй аьлча, хала хьуна а ду иза, хьо нана хиларх терра, хала дуй аьлча, иза цунна а ду хала. Амма керстанал а деш маршо мегар дуй аьлча, мегар дац. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала паргӀат ваккхийла хьайн. Иштта массо а бусалба.